Tegari kabisa. Mbuya more. Mbuya mono ase ogocha ase abande. Nomaete buna toteneine aa. Simba naende omonto oraminie atebe ng'a kera omonto arwe aa nesukari. Egento nkobatebia, buna moteneine aiga ase echiira eye yachakire, Onkwa ekero arenge egabana, iga akorete ebinto nyakongo. Tiga ake Simba akore amagenderero aye. Simba naye bono buna gwachakire, chakera motonto iga echiira enkanga yabekirwe amabati. Echiira eye ekoera, toirane chibesa chiria chipara na chibesa chipara chirosigwe, na abang'ina chibesa chi'ebiombe baegwe bakore ki? Amagenderero. Naye kwarabeke eriogo geka, Abanto ba mogondo omonto baranyore. Naki abanto bagoteeba ng'a ende borabu, yaani atire motonto inse. Ande borabu. Kende mogotigera akonya koramwa nabaisia mokirete. Egento ntaete kobatebia korwa ere oyokora amasimba, abang'ina mora momochwate chianga chiri chinke. Mwaigwananire? Oyo nomogaka oakerete chikura na gusii engima. Goika tomosike naende ogochia gokora obopresident agochia korigia. 2037 ntobwate president o candidate okorokwa ng'a Simba Arati. Obogambi tiboreka. Obogambi ekero boreka? Obogambi ekero obogambi bwachire. Mobase kobua necheche gaki. Mobase kobua necheche. Nonya nechiira eye, mobua ng'a necheche. Rende obogambi, ekero Nyasae aruete oo, abanyari baria nkwarerete sana. Ongwae abagetutu bachakire korera naende batagete bwango bwango bwango. Yaani ng'a naende batagete obogabana bwango bwango. Yaani mbarochi simba. Yaani mbarochi bono oyo gabana. Oranche abaere bwango bwango. Abanto bagoto. Rende obogambi, bogambi. Mbori gotunywa iga buna bokonya korigereria, rende tubekere obogambi, agambe akore, tomanye ng'a ntobwate president o candidate 2037. Mbuya mono.